Skupaj se bova učila angleščino. Ne potrebuješ druge pomoči, ti to zmoreš sam. Odgovore povej na glas. Poslušaj slovensko poved. Povej jo po angleško. Jaz imam rožo. I have a flower. Ker imam eno rožo, pred flower dodam a. A pomeni eno. I have a flower. Jaz imam rože. I have flowers. Ker imam več kot eno rožo, pred flower ne dodam a. Ker imam več kot eno rožo, za flower dodam s. I have flowers. Jaz imam prijatelja. I have a friend. Ker imam enega prijatelja, pred friend dodam a. A pomeni enega. I have a friend. Jaz imam prijatelje. I have friends. Ker imam več kot enega prijatelja, pred friend ne dodam a. Ker imam več kot enega prijatelja, za friend dodam s. I have friends. Jaz imam avto. I have a car. Jaz imam avte. I have cars. Jaz imam medvedka. I have a teddy bear. Jaz imam psa. I have a dog. Jaz imam dežnik. I have an umbrella. Ker se izgovorjava besede umbrella začne na samoglasnik a. A zamenjam z n. I have an umbrella. Jaz imam jajce. I have an egg. Ker se izgovorjava besede egg začne na samoglasnik e. A zamenjam z n. I have an egg. Jaz imam pomarančo. I have an orange. Jaz imam novo knjigo. I have a new book. Jaz imam uho. I have an ear. Jaz imam majhno muco. I have a little cat. Jaz imam dve roki. I have two hands.
Jaz imam 2 jajci. I have 2 eggs. Jaz imam zabavno mamo. I have a funny mom. Jaz imam rdeč jezik. I have a red tongue. Jaz imam rjave hlače. I have brown trousers. Jaz imam veliko oko. I have a big eye. Ker za A ne nastopa samoglasnik, ampak B, napišemo A, ne pa N. I have a big eye. Jaz imam novo rdečo obleko. I have a new red dress. Jaz imam sladoled. Njam, njam, njam. I have an ice cream. Jaz imam rjav sladoled. I have a brown ice cream. Jaz imam rumeno žogo. I have a yellow bowl. Jaz imam rdeče jabolko. I have a red apple. Jaz imam oranžno ribo. I have an orange fish. Jaz imam zelen dežnik. I have a green umbrella. Jaz imam sivo žlico. I have a grey spoon. Jaz imam lepega metulja. I have a beautiful butterfly. Jaz imam 2 banani. I have 2 bananas. Jaz imam rumeno banano. I have a yellow banana. Jaz imam oranžno kolo. I have an orange bike. Super, odlično ti že gre. Če že znaš pisati, ponovno poslušaj lekcijo in poskusi angleške besede
tudi zapisati.